Welsh Lesson 22C, Beginner-1, Sylfaenol, Taith Gwion, Pennod 3 ar 10. Pan fi ar holl deulu I gyd wedi ei hystedd o gwmpas bwrdd, gwnaeth I gofyn modeb delydd, pwy yw mam gi Sianed? Wel, y mae mam gi Sianed yn fam idd ywythyr Siôn ath fodryb Betsan, graig dy ywythyr Dylan, brawd dy fam, gwnaeth modeb delydd dweud. Roedd hi'n byw yn y ystafell yma, hyd nes ei symud I gadref gyfalu, pan oedd hi'n 40 oed a 40, lle bu hi'n marw am 100 thair. Wel, y mae'n ddiddorol y gwneud I dweud hynny, meddai ywythyr Siôn, achos pan fies ti'n 4 oed, fe fi Betsan yn cael ei geni yn y fan yma, yr un ystafell. Wel, mae'n ymddangos, roedd yn llawer o digwyddiadau pwysig yn digwydd yn yr ystafell yma, gwnaeth modeb delydd ateb. Onid ydy, meddai ywythyr Siôn, a mae'n ymddangos y mae llawer o atgofion yn yr ystafell yma, pa oed oeddet mam gi Sianed a thad gi Merig, pan fiant nhw yn cael ei briodi, gwnaeth Catrin gofyn. Roedd fi'n meddwl oedd eiti yr un oed fel di a Pheridyr pan fi'ch yn cael eich priodi, meddai modeb delydd. Roedd yn un 26 oed ac roedd Pheridyr 28, gwnaeth Catrin ateb. Wel, roedd yn mam gi Sianed a thad gi Merig yn ychydig iangach na hynny, meddai ywythyr Siôn. Roedd mam gi Sianed dim ond 21 ac roedd tad gi dim ond 22 pan fiond yn cael ei priodi. Pa oed roeddech chi pan fiwch chi yn cael eich priodi, mam a thad, gwnaeth Catrin gofyn. Wel, meddai modeb delydd, fe ddim I yn cael fy mrodi pan roedd yn 23, fe ddim I yn cael fy priodi pan roedd yn 25, meddai ywythyr Siôn.